Domina, in adiutorium meam intende. Me de manu hostium potenter defende. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Salve, urbs refugii, turrisque munita, David propugnaculis armisque signita. In conceptione caritate ignita, draconis potestas est a te contrita. O mulier fortis et invicta Judith, pulchrabis ac virgo ferrum fovens David. Rachel curatorem Aegypti gestavit, Salvatorem mundi Maria portavit. Amen. Tota pulchra es, amica mea. Et macula originalis numquam fuit in te. Domina, exaudi rationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Oremus. Sancta Maria, Regina caelorum, Mater Domini nostri Iesu Christi, et mundi Domina, quae nullum delinquis et nullum despicis, respice me, Domina, clemente oculo pietatis, et impetra mihi apud tuum dilectum Filium cunctorum veniam peccatorum, ut qui nunc tuam sanctam et immaculatam conceptionem devoto affecto recolo, aeterne in futurum beatitudinis praevium capiam ipso, quem Virgo perperisti donate Domino nostro Iesu Christo, qui cum Patre et Sancto Spiritu vivit et regnat in Trinitate perfecta Deus, in saecula saeculorum. Amen. Domina, exaudi rationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.